mi fa bene dai Ale dai Ede Ricky tutto in contramano me li fai pali Ede devi solo mettere un po' di nervoso nelle gambe mi rifaccio il rebreio mi rifaccio il rebreio ma io faccio il rebreio un tappeto di uno zerbino grande non importa dai Vito su veloce dai Ede dai Ede